После Флинсбург и Вардар, твой коментар за полуфиналето во СХ Лига? Da, poslije Flensburga, poslije večerašnje utakmice i današnjeg puta bit ćemo mi sigurno možda malo umorni. Vardar je isto igrao, igrali su doma. Možda su malo odmorniji nego mi, ali svejedno uvijek su zanimljive te utakmice s Vardarom i mislim da će sutra biti odlična utakmica, ne samo naša, nego i ova druga polufinale i da su odlična dva para polufinala. Има ли притисок с оглед на тоа што ве сметаат за фаворит на овој турнир? Pa ja osobno nemam, mislim da nemamo ni mi. Mi se spremamo za svaku utakmicu jednako, tako da više smo bili fokusirani na Flensburg ovih dana i čak se nismo još ni uspjeli ni pripremiti za Vardar, ali sutra ćemo jutro malo. Ali više manje znamo sve o Vardaru i on je nama, tako smo igrali dosta puta i sutra ćemo sve znati. Може ли нешто да изненадите? Pa možemo uvijek iznenadimo. Vidjet ćemo što će trener reći, koju taktiku ujutro ćemo znati više o tome.